你知道 OUGH 有9种发音吗？大家好，我是 Sophia 老师。常见的6种发音有 bought, taught, fought, thought, sought. Thought. 第2种发音 though, although, thorough, though. Though. 第3种发音 through, drive through. 它们其实是一样的字，拼法不一样。Through childhood, all through adolescence. Through the internet.第4种发音 tough, enough, rough. 超常被念错的，因为字里面完全没有 f 啊。The tough problems. Tough. 第5种发音 ow 像牛 cow, drought, plow. Drought.第6种发音 off 不是刚刚的 of, cough. Cough syrup. Cough. 你有办法全部念对吗？ Tough, though, through, thought, thorough, throughout. 这种字其实不多，我们把它背起来就可以了。你就当做中文也有很多部首啊，它也不代表每个读音都念一样，也是要用记的背的。多接触多看，慢慢累积。英文学习相关问题留言发问哦。还有其他不会发音的单字吗？